fakataha lahi ʻaupito pē ʻoku fakafiefia hotau ʻEiki. Tau ofi moʻoni ai ʻi he kamataʻanga ʻetau fononga he taʻu. Ko e kole ke tau lau ange 121 e ngaahi Saame. 121 e ngaahi Saame, ʻuluaki ki he valu. Fakafetaʻi lahi ʻaupito ki he ʻEiki, koeʻuhi ko ʻetau fononga ʻoku fai ʻi he kamataʻanga ʻo e taʻu ni. Fakafetaʻi. 121 e ngaahi Saame, ʻuluaki ki he valu. Teuteu, lau. Fakafetaʻi lahi ʻaupito ki he ʻEiki. ʻOku fakatokangaʻi e palōmesi ʻoku fai ʻe he ʻEiki, te ne tauhi kitautolu mei he kovi fuli pē. Te ne tauhi ho laumālie. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, koeʻuhi ko e houa ko eni. ʻOku ou kole, mou meʻa hake ki ʻolunga ke tau hiva. ʻOku ou kole atu, tā meʻa, hiki hake ʻetau tō ki ʻolunga. Ia ʻai ke tō. ʻUluaki Sione, vahe 5, veesi 11 pea mo e 12. Kae monūʻia kitautolu, koeʻuhi pē ko e ʻEiki. Fononga ʻi he 2026, ʻai ke pau hoʻo fononga, fakapapauʻi hoʻo fakamoʻui, fononga ʻoku fai koeʻuhi ko Kalaisi. Teuteu, fakapapauʻi fakamoʻui, kole ke tau lau leʻo lahi. Teuteu, lau. Fakapapauʻi fakamoʻui. ʻUluaki Sione vahe 5, veesi 11, 12. Pea ko eni ia ʻa e fakamoʻoni, kuo foaki ʻe he ʻOtua kiate kitautolu ʻa e moʻui taʻengata. Pea ko e moʻui ko ia ʻoku tuʻu ʻi hono ʻAlo. Ko ia ʻoku ne maʻu ʻa e ʻAlo, ʻoku ne maʻu ʻa e moʻui. Ko ia ʻoku ʻikai ke ne maʻu ʻa e ʻAlo ʻo e ʻOtua, ʻoku ʻikai ke ne maʻu ʻa e moʻui. ʻUluaki Sione vahe 5, veesi 11 mo e 12. Ko e fehuʻi, pau hoʻo fakamoʻui? 2026. Ko e kakai pau honau fakamoʻui, tuʻu ʻia Kalaisi, talangofua, pea tui kia Kalaisi. Fononga ʻoku tau fai ʻi he māmani ko eni. Kole, ʻai ʻetau hiva, fakafetaʻi ki he ʻEiki. Fakaikiiki ʻi hotau ʻOtua, tau polepole, tau fakamoʻoni ʻoku ne moʻui, ʻoku ne ʻafioʻi e meʻa kotoa pē, e fononga ʻoku tau fai. Ko ʻetau aʻusia Sāpate ʻuluaki, kāinga, ko e koloa, ko e tāpuaki. Hangē ko e lea naʻa ku fai, ʻikai ke tau ʻilo tautolu ki he 2027. ʻUluaki Sāpate 2027 te ke kau ai. Faingamālie e moʻui, fakapapauʻi e fononga, kole kau hiva, ʻai mai haʻatau hiva, fakafetaʻi ki he ʻEiki. lēhaki ki ʻolunga ke tau kau fakataha ʻi he lelei. Tau fakahīkihikiʻi hotau ʻOtua. Lima ka hiki ki ʻolunga. Lele ki he ʻEiki. Tau lau ange Saame 150. Kamata ia ʻetau fema. ʻOku tau fuʻu fiefia ki he ʻEiki kāinga. Tō kolo kia Kalaisi. Tau aʻu ki he ʻuluaki Sāpate, ko e ʻuluaki māhina ʻo e 2026. Ko e kelesi mo e meesi ʻa e ʻOtua. Pea ʻoku tau taʻu mālie. Fiefia ki he ʻEiki. 150, mou meʻa hake ki ʻolunga loto fale. Tau kau hono talitali e kosipeli ʻo e ʻaho ni. Ke tau lau mo houngaʻia. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Heʻene ʻofa fai ki heʻetau moʻui. 150 ngaahi Saame, tau lau leʻo lahi. Fanongo mai hotau ʻOtua. ʻOfa ʻoku tau fai. 150, ʻuluaki ki he ono. Teuteu, lau. Ko ʻene ngāue pē ko e fakamālōʻia ʻa e ʻOtua. Ko tautolu ia, tōkaikolo he ʻaho ni. Fakafetaʻi pē ko e kei ʻomi ʻe he ʻEiki hotau faingamālie. Tau fakalāngilangiʻi hotau ʻOtua. Kole ke fai ʻetau himi fakaʻosi. Fakakaukau ki he ʻEiki. ʻAho ni mo hono folofola. Fakafetaʻi, ʻoku ʻoʻou e lāngilangi mo e kolōlia. ʻI he puna feohi ʻo e houa ko eni. ʻI he huafa ʻo Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Ko e ʻū ʻofa pē ʻa Sihova ʻoku ʻikai ke tau ʻauha ai, koeʻuhi ʻoku ʻikai ke ʻosi ʻa ʻene fai fakaʻatuʻi. ʻOku tau foʻou he pongipongi kotoa, ko e meʻa lahi ʻa ʻene fai moʻoni. Fakafetaʻi kia Sihova ʻa hoku laumālie, mo ia kotoa pē ʻoku ʻiate au, fakafetaʻi ki hono huafa māʻoniʻoni. Fakafetaʻi kia Sihova ʻa hoku laumālie, pea ʻoua naʻa ngalo ʻene meʻaʻofa fulipē, ʻa ia ʻoku ne fakamolemole ʻeta angahala kotoa pē, ʻa ia ʻoku ne faitoʻo ʻo ngaahi mahaki kotoa pē. ʻA ia ʻoku ne huhuʻi mei he ʻauha ʻa ʻetau moʻui, ʻa ia ʻoku ne fakakalauni atu ʻene ʻofa mo ʻene fai fakaʻatuʻi. ʻA ia ʻoku ne fakamākona ʻi he lelei hoʻo aʻuaʻu, tupu foʻou hangē ha ʻīkale hota ʻaʻau. ʻOku fai ʻa e ngaahi totonu ʻe Sihova mo e ngaahi fakamaau maʻa kinautolu ʻoku fakamoulaloa. Naʻa ne fakahā hono ngaahi founga kia Mōsese, pea kia ʻIsileli ʻene ngaahi ngāue. ʻOku manavaʻofa mo angalelei ʻa Sihova, ne tuai ki he houhau, pea mohu ʻi he ʻaloʻofa. ʻĒmeni. Fakafetaʻi ki he ʻOtua. Before I start the first hymn, I would like to welcome the Fiji from the Haʻapai Seaside. Thank you for joining with us today. 596 e himi, 596. Sīsū, afeitaulalo ē, siʻo kau pilikimi heni, ko homau kapiteni koe, he kumi e fonua lelei. Afe mai ā ʻo nofo maʻu, kae ʻoua pē ke fakaaʻu. ʻOku mau fuʻu ongoʻi ē, ko e kau muli pē kimautolu. Ko e sola mo e vūlangi pē, mamaʻo he fonua totonu. Mau fakavave pē ke aʻu ki homau nofoʻanga maʻu. Seuke, ka fotu mai ʻa kolo, Selusalema fakalangi, ʻoku toʻoa pē homau loto, ʻemau taʻelata ʻi māmani. ʻO tangi homau laumālie, ko ʻapi ē, ko ʻapi ē. Ka ko e hala fuʻu mamaʻo, ʻo lahi ʻa e afenga ai. Ongongofua homau kakano he ngaahi mālie ʻo māmani. Talu ai ʻemau lata heni, ʻo puli e fonua lelei. Sīsū ko homau fakaaʻu, ke toutou fai homau ueʻi. Tuku ke mau ongoʻi maʻu ʻa e mana he fonua lelei. Kae langa ʻemau fakaʻamu, ʻafē te u aʻu, ʻafē te u aʻu. ʻEiki, ko koe homau nofoʻanga ʻi he toʻutangata pea mo e toʻutangata. Te ke fakatupu ʻa e ngaahi moʻunga, pea fanauʻi ʻa māmani pea mo e fonua. ʻIo, talu mei muʻa ʻo lauikuonga, ko e ʻOtua pē ʻa e ʻAfiona. Ko Sātai Sihova, ʻEla ʻEloha ʻa hoʻo ʻAfio. Ko koe ia ʻa e ʻOtua ʻo e kamataʻanga. Ko koe ai pē ia ʻa e ʻOtua ʻo e ngataʻanga. Ko koe ia ʻa e ʻOtua ʻoku tala mai, ke ʻoua naʻa toe ʻi ai ha ʻotua ke fakauouaʻi ʻaki ʻa e ʻAfiona. Pea ko koe ai pē ia ʻa e ʻOtua ʻoku tala mai, ke ʻilonga ha tui ʻi langi, māmani pea mo lolofonua, pea peluki ʻo hū ki he ʻAfiona. ʻIlonga ha ʻelelo ke ne fakamoʻoni ko e ʻEiki ʻa Sīsū Kalaisi, mo hoʻo fakalāngilangiʻi ʻa e ʻOtua ko ia ko ʻemau Tamai. ʻE ʻOtua Māfimafi, ʻoku mau fakafetaʻi, pea ʻoku mau tuku kolōlia, haka he langi kuo tau, koeʻuhi ʻOtua ko e tauhi lelei, ko e tauhi ʻofa ʻa e ʻAfiona, kuo ke fai kia maʻa ho siasi, ʻo mau tūʻuta lelei ai ʻi he ʻuluaki Sāpate ʻo e ʻuluaki māhina ʻo e taʻu foʻou ko eni. Ko ʻemau tuʻu ʻi he ʻaho ko eni, ʻoku tala mai, ka ne taʻeʻoua pē hoʻo kau mai, heʻikai ʻamautolu ʻi ai ʻa e ʻaho fakakoloa ko eni. Pea mau fiefia ai, pea mau fakafetaʻi ai, pea mau fakamālō lahi atu ai ki he ʻAfiona. Koeʻuhi ko e fakaanga e matapā ʻo e taʻu ko eni, kae ʻatā ke hoko atu e fononga ʻa ho siasi, kae fakafetaʻi, fakafetaʻi homau laumālie ke taʻengata ki he ʻAfiona. Koeʻuhi ʻOtua ko hoʻo ʻū ʻofa, ko hoʻo kelesi, ʻi haʻo taki ʻaki e fononga kuo ke fai, ʻo aʻusia ʻe ho siasi ʻa e ʻaho Sāpate ʻuluaki ʻo e māhina foʻou ko eni. ʻOtua, pea mau holo ai ki lalo, ʻo ʻoatu ai ʻemau fakaʻapaʻapa, ʻoatu ai ʻemau fakamālō. He loto houngaʻia moʻoni ki he ʻAfiona. Koeʻuhi naʻe ʻikai ke mau tuʻu ʻi he ʻaho ko eni ko haʻamau ngāue, ke mau tuʻu he ʻaho ko eni ko ha faʻahinga lelei naʻa mau fai, pe ha faʻahinga fakafōtunga. Ka ko ʻemau tuʻu he ʻaho ko eni, ko e kelesi, ʻofa maʻataʻatā pē ia ʻa e ʻAfiona. Pea ʻoku totonu ke ʻomautolu e hakahaka ʻi homau laumālie, he mau kau he moʻui ʻo aʻu mai ki he ʻaho ko eni, ke mau hanga atu ai ki muʻa ʻemau fononga. ʻOtua, ʻemau fiefia ai, ʻo mau punou ai ʻi ho ʻao he houa ko eni, ʻo hanga homau mata ki he kelekele, kae hanga atu homau laumālie ki he ʻAfiona. Pea mau vete atu kiate koe haʻamau ngaahi tōnounou he hala fononga ʻoku mau aʻusia. ʻE ʻOtua, ʻoku puli ʻIate kimautolu, ko e ʻOtua ʻa e ʻAfiona ko Tokaimana, pea ke ʻafioʻi ʻa e meʻa kotoa pē. Hoʻo ʻofa, hoʻo foaki mai ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi, ke ne hifo mai ki māmani, ko ia ia homau fakalaloa. Ko ia ia tokotaha ke ne hanga ʻo fakatauʻatāinaʻi kimautolu mei he ngaahi angahala naʻa mau nofo ai, ʻo mau fononga mai ai, ʻo mau tūʻuta ai ki he taʻu foʻou ko eni. ʻOtua, fakafetaʻi atu, ʻikai ke toe ʻi ai hano tatau ʻa e ʻofa ia ʻa e ʻAfiona. Naʻa mo ha meʻa ʻoku mau maʻu ke fakatatau ʻaki, ka mau fakafetaʻi, mau fakamālō atu, koeʻuhi ko e afe ʻi taulalo, ka ke tuku e faingamālie ʻo e Sāpate ʻuluaki ʻo e fononga ʻoku fai ʻe he Siasi, ke mau fakatahataha mai ai ki Saione, ke hiki ai ʻemau feilaulau, ko ʻemau fakafetaʻi lahi ki he ʻAfiona. Mālō muʻa ʻe ʻOtua, hoʻo fakalelei, kuo fai mai ʻa e hala fononga ʻa ho Siasi, ʻo mau toe kau fakataha ai he Sāpate ko eni. ʻOtua ē, mau fiefia, pea ʻikai ke mau maʻu ha lea feʻunga ke ʻoatu ʻaki ʻemau fakamālō, koeʻuhi ko e taki ʻoku ke fai maʻamautolu. Mālō muʻa hoʻo fakalelei, kuo fai, ka maʻa ʻena ʻafifio, ka maʻa e fale ʻo Haʻa Moheofo, ʻa e hau homau kiʻi puleʻanga ni, ʻe ʻOtua, mau hapai ʻo tuku kakato atu ki he ʻAfiona. Ko e tāpuekina hoʻo sevāniti, kamataʻanga e taʻu foʻou ko eni. Toʻo foki ʻoku ne fai, kia maʻa ho puleʻanga. ʻOtua, tuku pē muʻa ke mau laukau he moto naʻa ke tuku ʻi muʻa ʻiate kimautolu. Ko e ʻOtua mo Tonga, ko ia ia homau tofiʻa. Ko e haoʻanga ia homau kiʻi fonua ni. Ko homau fiefiaʻanga ia. Ko e fatu fonua poto naʻe fai ʻe he ʻuluaki fā, ʻo mau kau fakataha ai he ngaahi ʻaho ko eni. Tāpuekina mai hoʻo sevāniti, kae ʻumaʻā e fale ʻo Haʻa Moheofo, mo e ngaahi fatongia, hanga atu he taʻu foʻou ni. Kae ʻumaʻā ʻOtua e Palēmia, pea mo e puleʻanga, ʻo mau hapai ʻo tuku kakato atu ki he ʻAfiona. ʻE ʻOtua, ʻoku pehē ʻemau fiefia, mau fakamālō lahi kiate koe, ʻoku ʻikai ke ngalo e houʻeiki ʻo e Siasi, Lord Vahaʻa, neongo kuo ne meʻa atu he ngaahi fatongia, ka ʻoku ʻikai ke ngalo ʻiate kimautolu, ʻo ne hapai ʻo tuku kakato atu ki he ʻaofinima ʻo e ʻAfiona. Tāpuekina pea ke fakamalumalu, pukepuke pea ke maluʻi ia kae ʻumaʻā siʻono kiʻi fāmili ʻi he taʻu foʻou ko eni. ʻOtua Māfimafi, ʻoku pehē ʻemau fiefia, mau hapai atu kotoa ē, kinautolu e houʻeiki ʻo e Siasi, ʻumaʻā ʻOtua Makatalipu, kae ʻumaʻā ʻOtua e toenga ʻo e kau tauhi fonua, ʻe ʻOtua, mau tuku kakato atu kinautolu ki ho ʻAfio. ʻOtua, ʻoku ʻikai ke ngalo ai heʻemau lotu ʻa e tangataʻeiki Palesiteni ʻo e Siasi, Saia Fāpuiaki Tatafu, ʻEiki hoʻo sevāniti, kuo ke hanga ʻo ui ke ne hoko ko e takimuʻa, ka mau kole kiate koe ʻOtua, ʻomi ivi pea ke ʻomi kelesi pea maʻana, koeʻuhi ko e ngaahi fatongia mamafa, ke kila e fononga ʻo e taʻu ko eni, ʻo mau tuku kakato atu ki ho ʻAfio, kae ʻumaʻā siʻono kiʻi fāmili, mo e fepoupouaki he hala fononga. ʻOtua, ʻoku ʻikai ke ngalo ai heʻemau lotu ʻa e Sekelitali Lahi ʻo e Siasi, kae ʻumaʻā siʻono tokoni, ʻa e kau tangataʻeiki faifekau sea ʻo e ngaahi taiosisi hono kātoa, ʻa e kau faifekau, kau tīkoni, ʻe ʻOtua Māfimafi, kau ngāue kotoa ʻa e Siasi, ʻo mau hapai kinautolu ʻo tuku kakato atu ki he ʻAfiona. ʻUluaki Sāpate ʻo e fakatahataha ʻoku mau fai, mau kole ho Laumālie Māʻoniʻoni, hifo mai ʻo fakamalumalu, ʻe tuku ai pē ʻOtua ke mau maʻu ʻa e Laumālie, ʻa e faiako ʻo e ʻAfiona, he ko ia e takihala totonu ki he ngāue kuo ke tuʻutuʻuni pea maʻa ho Siasi. ʻOtua, ʻoku pehē ʻemau fiefia, ʻoku ʻikai ke ngalo ʻa e siʻi kau fineʻeiki, kau tangataʻeiki, ʻa e ngaahi fāmili kotoa kotoa ʻo e Siasi, ʻo mau hapai kotoa kinautolu ʻo tuku kakato atu ki he ʻAfiona. ʻOtua, mau fakafetaʻi lahi ki he ʻAfiona, koeʻuhi ko e ʻaho ko eni, kuo ke hanga ʻo ʻomi hoʻo folofola ʻo tuku ʻi homau lotolotonga, ke fakamanatu kiate kimautolu ʻa e mahuʻinga ki he Siasi, ke mau foki ki he ʻuluaki ʻofa, foki kia Sīsū Kalaisi, ʻa e moto naʻe tuki mo nonofo he ʻaho ko eni. Ko ia pē ia homau moʻuiʻanga. Ko ia ia e fiefiaʻanga, maluʻanga, lavaʻanga e ngāue kotoa pē ʻa e Siasi. Ko ʻemau foki ki he ʻuluaki ʻofa naʻa ke tuku ʻi he lotolotonga ho Siasi, pea ke hanga ʻo fakamanatu ʻaki kiate kimautolu. Mālō pē lava e ngaahi meʻa kotoa. Mālō pē. Ka te hanga ʻo fakamanatu mai he ʻaho ko eni, ʻoku ʻi ai e meʻa ke tokanga mai ki ai, ke fakafoki kimautolu ki he Mālō atu, ʻa ko eni pē mo hono polokalama, ʻo mau hapai ʻo tuku kotoa, ʻafio mai, ʻoku ʻi heni kotoa, ʻa e siasi, mei muli, mei tahi, Tongatapu ni, mau fakatātā mai ki he ʻapi tupuʻa ʻo e siasi, ʻapi ko Lavengamālie, ke fai ai hono talimaki kimautolu, ke toe hoko atu e fononga, mo ke finangalo atu mai kiate kimautolu. ʻE ʻOtua, ʻoku ʻi ai ʻemau fiefia, mo ʻemau fakamālō lahi atu, koeʻuhi ko e polokalama malanga ʻo e ʻaho, ʻikai ke ngalo ʻa hoʻo sevāniti, kuo ke hanga ʻo fakaʻatā ke ne tuʻu mei moʻunga ʻo lea ʻi he folofola ʻa e ʻAfiona. Tāpuekina ia, fakafonu kelesi, fakafonu mihimihia. Lea taʻeufi ʻaki e meʻa moʻoni taha, ka ko e folofola ʻa e ʻAfiona. Hoko ia ko e heletā fakatoumata, ke ne ngaohi ʻa ʻemau ngaahi moʻui ke tuha mo taau, ka ko e finangalo ʻo e ʻAfiona. ʻOtua, ko ia ʻemau lotu, ko ia ʻemau fakafetaʻi, ko ʻemau fakamālō lahi. Fai kotoa pē ʻi he huafa ʻo ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi, ka ko koe homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Tokanga lēsoni, mo e malanga fakaʻeiki, koeʻuhi ko e feohi ʻoku tau fai ʻi he fakakoloa ko eni. ʻOku toʻo ia mei he tohi ʻa e palōfita ko ʻAisea, 85 ʻo e vahe, lau ia mei he 17 ʻo e konga ki hono 25. ʻA ia ʻoku pehē hono fakalea. He vakai, ʻoku ou fakatupu ha ngaahi langi foʻou mo ha fonua foʻou. Pea ʻe ʻikai manatua ʻa e ʻuluaki, Pea ʻe ʻikai te nau hake ʻi he loto ʻo ha taha. ʻIkai, ka mou fiefia mo tomeʻe ʻo taʻengata ʻi he meʻa ʻoku ou fakatupu. He ko au eni ʻoku ou fakatupu foʻou ʻa Selusalema ko e koto tomeʻe, pea ko hono kakai ko e koto fiefia. Pea te u tomeʻe mo au ʻi Selusalema, pea te u fiefia ʻi hoku kakai. Pea ʻe ʻikai toe ongoʻi ai ʻa e tali mo e ʻoiauē. ʻE ʻikai toe tupu mei ai ha valevale ʻoku lau ʻaho pē, mo ha motuʻa ʻoku teʻeki fakakakato hono taimi. He ko ia ʻoku ne pekia talavou ʻoku ne 100 taʻu, pea ko e angahala te ne 100 taʻu, pea toki maʻu ʻe he mala. Pea te nau langa fale ʻo nofo ai, pea te nau tō ngoue vaine, pea kai hono fua. ʻE ʻikai te nau langa, kae nau fale ha taha kehe. ʻE ʻikai te nau tō, kae kai ʻe ha taha kehe. ʻE hangē ko e fuoloa ʻo ha ʻakau, ʻe pehē ʻa e fuoloa ʻo hoku kakai. Ka ko ʻeku fanga pele, te nau ʻosiki ʻa e ngāue ʻa honau nima. ʻE ʻikai te nau fakaongosia noa, pea ʻe ʻikai te nau fakatupu fānau ke fakapoongi. He ko e hako kinautolu ʻo e kau tāpuekina meia Sihova. Pea ʻe feʻao mo kinautolu ʻa honau pikilau. Pea ʻi he taimi ko ia, kuo teʻeki ke nau kamata ʻo ui, kuo u tali. ʻOku nau kei lea, kuo u ongoʻi. Ko e ulofi mo e lami te na kaikai fakataha. Pea ko e laione te ne kai ʻa e kau ʻipuane hangē ko e pulu. Pea ko e ngata, ko e efu ʻene meʻakai ʻaʻana. ʻE ʻikai te nau fai ha maumau, pea ʻe ʻikai te nau fai ha fakaʻauha ʻi he kotoa ʻo ʻeku moʻunga tapu. Ko e folofola ia ʻa Sihova. ʻĒmeni. Ko e ua e lēsoni ʻe lau maʻatautolu ʻi he pongipongi ni, toʻo ia mei he tohi Fakahā, vahe 2, ʻe kamata lau mei hono ʻuluaki ki hono fitu, mo ia ʻe ko e folofola. Just before I read the scripture, I would like to acknowledge the presence of our two referees here with us. They will return to Fiji on Tuesday. Thank you. Tohi ki he ʻāngelo ʻo e siasi ʻEfesō, pehē: Ko ena e folofola ʻa e tokotaha, ʻa ia ʻoku ne kuku ʻa e fetuʻu ʻe fitu ʻi hono nima toʻomataʻu, ʻa ia ʻoku ne hāʻele ʻi he lotolotonga ʻo e tuʻunga maama koula ʻe fitu. ʻOku ou ʻilo pē hoʻo ngaahi ngāue, ʻa hoʻo fakaongosia, mo kātaki, mo ʻikai te ke makātakiʻi ʻa e kau kovi, mo hoʻo sivi ʻa kinautolu ʻoku taukave ko e kau ʻaposetolo ʻa kinautolu, ka ʻoku ʻikai. ʻOku ke ʻilo tā ko e poto loi. ʻOku ke kei kātaki pē, ʻoku ke fua kavenga koeʻuhi ko hoku hingoa, ʻoku ʻikai te ke fili. Ka neongo ia, ʻoku ʻi ai ha meʻa ʻoku ou koviʻia ai kiate koe, ko hoʻo hiki mei hoʻo ʻuluaki ʻofa. Ko ia, ke ke fakamanatu ki he meʻa kuo ke hinga mei ai, pea ke fakatomala leva, ʻo fai ʻa e ngaahi ʻuluaki ngāue, ka ʻikai, te u ʻalu atu eni kiate koe, pea te u hiki ho tuʻunga maama mei hono potu, ʻo kapau ʻe ʻikai te ke fakakakato. Ka ʻoku ʻi ai e meʻa, ʻoku ʻi ai hoʻo meʻa, ko eni ʻa hoʻo fehiʻaʻia ki he ngaahi ngāue ʻa e kau Nikolatani, ʻa ia ʻoku ou fehiʻa ki ai mo au. Ko ia, ʻoku telinga ke ne fakafanongo ki he meʻa ʻoku folofolaʻaki ʻe he Laumālie ki he ngaahi siasi. Ko ia ia te ne ikuna, ke tuku kiate ia ke kai mei he ʻakau ʻo e moʻui, ʻa ia ʻoku tuʻu ʻi he palataisi ʻo e ʻOtua. ʻĒmeni. Kole ki he hiva ʻa e Tautahi, fai mai haʻatau fakamālō. kāinga, kau kole pē ke tau toe fai muʻa ha pasi. Ko e lēsoni hono tolu, ʻe lau maʻatautolu he houa ko eni, ʻoku hā ia he ʻIpiseli ʻa Paula, naʻe tohi ki he kakai ʻo ʻEfesō, vahe 4, veesi 22 ki he 24. ʻEfesō vahe 4, veesi 22 ki he 24, ʻa ia ʻoku pehē hono fakalea. ʻO pehē, ke mou liliu hoʻomou tōʻonga muʻa, ʻo huhuʻi ʻa e motuʻa tangata, ʻa ia ʻoku ʻauha, ko e meʻa ki he ngaahi holi ʻa kākā. Pea ke mou tuku ke fai ai pē hoʻomou fakafoʻou ʻe he laumālie ʻo hoʻomou ʻatamai. Pea ke mou kofuʻaki ʻa e tangata foʻou, ʻa ia naʻe ngaohi ke hoko ki he ʻOtua ʻi he angatonu mo e māʻoniʻoni ʻa moʻoni. ʻĒmeni. Hono fā ʻo e lēsoni, malanga ʻi Tunuhuni, ko ia mei he ʻIpiseli ki he kakai Hepelū, vahe 13, veesi hono 8, ʻe pehē ʻene fakalea. Ko Sīsū Kalaisi ʻoku tatau ai pē he ʻaneafi mo e ʻaho ni, ʻio, ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Fakatauange ki he ʻOtua Māfimafi ke ne fakatāpuekina e ngaahi lēsoni ʻo e malanga ʻo e pongipongi ni. Mālō. Kole ki he kau hio ʻa ʻAositelēlia, nau fakahoko mai e fatongia, pea toki fakaʻosi mai he kau hiva Fisi. Mālō. Kapiteni Fetuʻuloa Havili, kae ʻumaʻā ʻetau fānau vaʻinga ko ia mei he timi Haʻapai Seaside ʻo Pasipasi, talitali kinautolu, vaʻinga hiva, mālō, mālō fānau. Ko e haʻu foki eni ʻo ʻetau feʻauhi 2025, 26, ʻo e ipu ko ia ʻa Lavengamālie, ko ʻetau fānau Tonga ʻoku ului mai heni mo hotau fanga tokoua mei Fisi. Tau pehē ʻa Pasipasi, talitali lelei kinautolu. Welcome Haʻapai Seaside to this congregation and this Sunday service. Vinaka Nasele, vinaka Sakavalei. Tau fakafetaʻi ki he ʻEiki, fakafetaʻi ki he ʻEiki, ʻi he Haʻapai Seaside maʻatautolu ki he houa ko eni. Tau hoko atu ki heʻetau polokalama, fakahoko atu ʻe he Sea ʻo e Kolisi Tutuku Fakalūkufua ʻa e akoako faka-Kalisitiane ko Lavengamālie, ʻa ʻetau lea fakamālō hili ʻo e kātoanga ʻo e ipu ʻa Lavengamālie. Tau pasipasi. Kotoa pē, ka naʻa mo ke fakahoko atu e lea fakamālō. ʻOku ou fakafofongaʻi ʻa e Sea ʻo e Kōmiti Tunameni, Faifekau Patelisi Mapālangi. Talēkita ʻo e Tunameni, Tuʻivaitau ʻEleni, Sekelitali, Tauaha ʻOkovi, kae ʻumaʻā ko e kōmiti hono kotoa. Ka ʻoatu muʻa e fakamālō. ʻUluaki, ko e fakamālō ki he ʻOtua Māfimafi. Ko ia ʻaʻana e tunameni, ko ia e meʻa kotoa pē, pea ko ia ʻaʻana langilangi. Ko e ʻoatu tomuʻa ki ai e fakafetaʻi mo e fakamālō. Hono ua e fakamālō ki he tangata mo ʻene meʻa ʻi Teufaiva. Taha e meʻa ʻoku ʻomi he fānau vaʻinga naʻa nau talamai, ʻe Sā Fakaʻohovale, mātuʻa lau ʻe Sāloto, ʻikai ke taha ia, ʻikai talamai ko e taha meʻa mai ko e palesiteni e siasi. Talu e tuʻu ʻa Teufaiva ke meʻa mai taki lotu ʻo talitali e fānau vaʻinga. ʻOku ʻi ai e houngaʻia ki he tangataʻeiki palesiteni. Ko ʻene ʻave ʻa ʻetau fekau ki Mātefaiva. ʻAho semifainolo, ne haʻu e timi ia ʻe taha, kau poupou naʻa nau mamahi. Ne haʻu e tokotaha e timi kau poupou ko ia, ʻo ne fai e lea taʻefeʻunga ki he palevale ʻa e tangataʻeiki palesiteni. ʻE ongo lahi e meʻa ko ia. Naʻa nau toki ō mai pō Falaite, ʻo kole fakamolemole e timi, kuo lavea honau loto. Tokaiʻikolo, ko ʻetau kosipeli ia. ʻIkai ke ke kesi mo suti pe ke nofo falelotu. Pau ke ke ʻalu ke fai. Ko e meʻa naʻe fai ʻe he palesiteni, ko e tukupā e timi ko ia. Foaki ʻenau moʻui maʻa e ʻEiki, ko e ngaahi veesi folofola, ko e fakamālō ai ki he palesiteni. Ko ʻetau pasipasi. Fakalālāhi ki he takimuʻa. Ko ʻetau ngāue ia Tokaiʻikolo. Ko e fuʻu lau mano ʻe Teufaiva, heʻikai ke nau hū nautolu he holo lavengamālie. Heʻikai ke nau haʻu nautolu ki haʻatau polokalama fakalotu. ʻIkai. Ko e kakai ia ko ia ʻe maʻu pē Teufaiva. Pea neongo ko ʻetau maʻu ʻakapulu, ka ko hono moʻoni, ko ʻetau ʻalu ʻevangeliō. Ko e fakamālō ki he tangataʻeiki palesiteni hono taki e ngāue ko ia, kau faifekau sea, fakamālō ki he iuti, mālō ʻaupito, kuo tuʻu mai, ko ʻetau fatongia pē ia. Ko e fakamālō heni ki he kau tali totongi. ʻAsipeli Moala, Tokoni kia Waitangi, kia Loloma, Lavoni mo nautolu tokolahi. Ko ʻetau matapā eni 26,000 tupu. Ko e fakamālō kia Patelisi Pālangi, fāmili, sponsor. Mo e kau sponsor hono kotoa. ʻE toe fitaki mai kiate au mo Kitieni Mīkua. ʻAho ia ʻi ʻapi. Tamai te mai mo e 20,000. Ko ʻetau paʻanga naʻe maʻu he tunameni, tatau e matapā mo e sponsor, ne feʻunga mo e paʻanga ʻe fā kilu valu mano tupu. Ko ʻetau pasipasi ki he ʻEiki. Ko e tunameni paʻanga lahi taha eni, mei Tonga naʻa tau tokanga ki ai, he ʻoku ʻikai haʻatau silini. Ka naʻa tau lotu ki ai. Hanga he ʻEiki ʻo fakaava e matapā. Matapā Teufaiva, fakaava e matapā kau sponsor. Ko ʻetau ngaahi paleni ʻe tolu kilu. ʻOsi kotoa. Toʻo mo e fakamole mei he taha kilu. Toʻo pē silini ia, vahe mo e kau ngāue. ʻI ai mo e silini ʻoku tuku ke tokoni ki he ako. Ko e fakamālō ʻaupito, tau pasipasi ki he ʻEiki, fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ko e fakamālō fakaʻosi. ʻAi ke u ʻalu ki Teufaiva, ʻi he tikonesi mo ʻapi pele, ke tau sio tau. ʻIkai Sangita, ko e 12 ʻoku mau lotu hūfia ʻi holo. Pea ko e fakamālō ai ki he kau lotu hūfia. Ko moutolu ngaahi vasi koula, ʻoku lele ʻi matangi ʻetau ngāue. Uike ʻe taha mo e taʻemalōlō. Pea taʻu 45 kātoanga, malanga fakamanatu, hūfanga ʻe ua, semifainolo, fainolo. Ko e ʻOtua pē ke tokoni. ʻAneafi, kamata ke tō mai ʻuha. Haʻu e fakapoʻupoʻuli ʻo pehē, ʻoiauē, te tau lōvai fainolo. Kau fiefia ʻoku ou manatu mai, ʻoku ʻi ai e kiʻi siʻi kau lotu hūfia. ʻOku ou tui te pehē ange ʻOtua ki heʻene kau ʻāngelo, kau ʻāngelo, ko e leʻo ē mei holo lavengamālie ʻoku tatangi mai. Taʻofi e ʻuha. Taʻofi e ʻuha e kau lotu hūfia ʻana mei lavengamālie. Ko homou ivi, ko moutolu ʻoku tuʻu ʻi tuʻa puipui. Ka ko e ivi ʻa ʻetau ngāue. Meʻa kotoa pē ʻa Tokaiʻikolo lotuʻi. Tamai kakai, ko e hā e meʻa ʻoku makehe ai? ʻOku ʻikai ko mautolu, ʻikai ko e kōmiti, ʻoku ʻikai ko e lotu. Ko e fakapulipuli ʻa Tokaiʻikolo. Meʻa kotoa pē ʻoku tau fai, lotuʻi. Tatau pē pe ko e kātoanga, tatau pē pe ko e ʻakapulu. Ka hā e meʻa ʻoku tau kau ki ai, ʻave ki he ʻEiki, pea tau fakafetaʻi, te ne tau ikuna. ʻOfa atu kia moutolu. Mālō ʻaupito. Kole pē faingamālie ko eni ke fai mai ʻetau hiva, ʻa e lie ʻetau meʻaʻofa. Sīsū ke ke maʻu maʻa ʻeku ngaahi meʻa kotoa, talēniti, ngaahi taʻu, fānau, fale mo ko Loto moʻoni ʻe ʻoe. Silape ko ʻAmeni. tau lotu. ʻOtua Māfimafi, mau punou ai pē ki he ʻAfiona, fakamālō ia ho huafa. Huafa ʻoku makatuʻunga ai homau fakamoʻui. Huafa ʻoku makatuʻunga ai ʻemau tuʻu. Makatuʻunga ai ʻemau maʻu ivi. Tala ho folofola, ko koe ai pē homau kotoʻanga. Ko koe homau huhuʻi mo fakamāʻoniʻoniʻanga. Mau kau fakataha pea mo e punake. Ko koe ia ʻa e Tuʻi aoniu mo e fakaleveleva. Ko koe homau tauhi. Fakafetaʻi atu he faingamālie ʻoku mau kau ai he ʻuluaki Sāpate he fonongaʻanga ʻo e taʻu ko eni. Mau kau pē he fiefia, he fakamālōʻia, pea ʻoku ʻikai pē ha lea ia, pe ha ngāue ʻe taau mo feʻunga ke fakatatau ʻaki ʻa e ʻofa ʻa e ʻAfiona. Fai ki ho siasi, mau kau ai he fononga, mau ʻinasi ai he moʻui. Ko e ngaahi hoʻo ʻofa, fakafou mai he ngaahi nima kotoa pē. ʻOku mau lotu ke tāpuekina kinautolu kotoa pē. Fai ʻa e foaki. Ko e sīpinga ia naʻa ke fou mai ai ki he māmani ko eni. Naʻe foaki hoʻo moʻui. Konga siʻi pē ʻEiki ke fakahā ʻemau houngaʻia. ʻEiki ʻoku mau lotu ke tāpuaki mai. Fakaivia, fakaafe ai pē ʻa e kelesi mo e tāpuaki. Laumālie ho ʻAfio, toe fakafonu ʻenau ngaahi angameʻa. Ka maʻu tuʻunga tamaioʻeiki. Hoko ʻa e ʻofa, fakafou mai ho siasi, tokoni koeʻuhi ko e ngāue ʻe sino hā mai ho ʻAfio. ʻEiki ko ʻemau lotu ia, fakafetaʻi atu mo e fakamālō, mau kole ʻi ho huafa Sīsū Kalaisi, ka ko koe homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Kole pē ke u fakamalumalu atu pē he tala fakatapu kuo kamata ke tau feohi, ʻoku ou fakamanatu atu pē ʻetau kiʻi ngaahi polokalama, koeʻuhi ko e hokohoko atu ʻetau fononga. Taimi tatau pē ʻoku ou toe kau pē fakamālō atu ki he ngaahi fatongia kuo tau fou mai ai, ʻo tau ikuna, hangē ko e ʻaho ʻaneafi, fakafofonga atu ai pē Tangataʻeiki Palesiteni, ki he Sea Kōmiti, ko e Tutuku, kae ʻumaʻā e Palesiteni, kae ʻumaʻā e Talēkita mo e kotoa e kau ngāue, ʻi he ikuna e fatongia ʻaho ʻaneafi. Faʻa fai foki e fakataha e kau faifekau, koeʻuhi ko e tafaʻaki ko eni e tunameni. Ka ʻoku tau fanongo ʻi he ʻaho ni, ʻoku fai pē ʻe he ʻEiki ʻa e ngāue ʻo e tunameni. Ko ia, ʻoku tau ʻamanaki lelei, ko ʻene hokohoko atu, heʻikai ke toe kau e siasi ʻi he tafaʻaki ko ia ʻo e pale. ʻOku ou tui ʻe hoko ʻa e ngāue ko eni e tunameni ʻe tokoni lahi hangē ko ʻetau fanongo ki ai. Tokoni ki he ngāue ʻa e siasi, pea pehē foki ki he akoʻanga. Ko e kole ke tau toe pasipasi fakafetaʻi ki he ʻEiki. Toe fakamanatu atu pē hotau ʻapi ni, koeʻuhi ko e tafaʻaki ko ia ʻa e Potungāue Moʻui. Toe fakaongo atu ai pē, ʻoku faʻa lolotonga ʻetau polokalama, ʻoku ʻi heni ʻa e kōmiti ko ia pea mei he Potungāue Moʻui, hono ʻaʻahi hotau ʻapi. Lolotonga e maʻu meʻatokoni ʻaneefiafi, ʻosi ʻi heni nautolu. ʻOku ʻikai ke hanga ʻo meaʻi, ʻoku ʻosi ʻi heni pē ʻenau takatakai mai. Ko ia ʻoku mahuʻinga ai ʻa e kole atu ko ē ki heʻetau ngaahi feituʻu, tauhi ke maʻa, koeʻuhi ko e hokohoko atu ʻetau polokalama. Taimi efiafi, fakamolemole pē, ʻoku ʻikai ke toe loko fuʻu fiemaʻu ha talanoa holo heʻetau palepale ko ē ʻoku maʻu e meʻatokoni, koeʻuhi ʻoku haʻu e Potungāue, ʻoku nau fana kimuʻa, mahalo pē ʻoku mou meaʻi, sio ʻoku ʻikai ke loko langoa, hūfanga fakatapu hotau ngaahi nofoʻanga ʻoku faʻa maʻu ai ʻetau meʻatokoni. Ko e konga pē ia hono tekeʻi, telia ʻa e mahaki, ʻetau lolotonga ʻoku tokolahi hotau ʻapi ni, ko ia ʻoku toe kole atu pē tafaʻaki ko ia, ʻa e mahuʻinga ka fanongonongo atu leva ha tuʻutuʻuni, fiemaʻu ʻo talangofua ki ai. Naʻe ʻuhingakiʻi heni ʻaneefiafi ʻa e maika ki he kau nofo he palepale, kei pōpōtalanoa pē niʻihi ia. Kole atu ʻetau talangofua, koeʻuhi ko e ngāue ʻoku ui kitautolu ki ai. Tau fetokoniʻaki, ʻa e kau lelei pē ia ʻo aʻu ki he tafaʻaki ko ia ʻa e Potungāue Moʻui. Taimi tatau pē ʻe fakaongo atu ʻe fai e sivi taʻetotongi, suka, kae ʻumaʻā e toto māʻolunga, mahuʻinga ʻaupito, ʻoku ʻikai ke toe hela koe ki falemahaki. ʻOku ou tui mahalo ki he Tūsite, ʻE toki fakaongo atu ʻa e taimi ʻe aʻu ai e tafaʻaki ko ia Potungāue Moʻui ʻe sivi, nautolu loto lelei ke sivi. Meʻa lelei ke sivi, ke ke ʻilo tuʻunga ʻoku ke ʻi ai. Naʻa kuo hai e suka ia, ka ke kei maʻu meʻatokoni pē koe, ʻa e meʻa ʻoku tapu. ʻOku ʻikai tonu ke ke maʻu meʻatokoni mei ai. Kae kehe, ʻikai ke ngata ai, ko e toe fakamanatu atu pē ʻetau ngaahi polokalama feohi heni. ʻOku ou ʻilo ʻoku kiʻi lahilahi hono liʻaki ʻe tokolahi. Ko ʻetau polokalama mahuʻinga, tau fafai ʻetau devotion pongipongi. ʻOku ou kole atu, ʻi he polokalama kotoa pē, ko e ʻEiki naʻe fokotuʻutuʻu ngaahi feohi ko ia mahuʻinga ke ke kau ai. Ko e ʻoku ou kole pē, ngaahi nofoʻanga, taimi fai ai e lotu heni, naʻe ʻi ai e polisi ʻoku leʻo, manatu kia Liku, takai he ngaahi nofoʻanga, fiemaʻu ke haʻu kotoa ki he holo. Naʻa ku lea ʻaneuhu heni, fai polokalama ka kei vaʻinga holo pē niʻihi, takatakai holo pē niʻihi. Ko e ʻoku ou toe kole pē tafaʻaki ko ia, fakamolemole e ngaahi vāhenga, tatau ʻi muli, pehē ki tahi, hā pē ʻetau polokalama ʻoku fai, ʻoku fiemaʻu ʻaupito ke tau kau fakataha ai. Ko ia ko ʻetau polokalama ia ʻoku tau hanga atu ki ai, ko e efiafi, ko e pōlea ia ʻa e kau toulekeleka ʻi he siasi, tau fakafetaʻi ʻenau kei. Tau ʻasi ai ko e hiva ʻa e toʻutupu. ʻOku ou sio ki he ngaahi hiva lahi ʻoku nau fakaʻamu ke na fakaʻaongaʻi ʻenau teuteu. Ko ia, ʻoku ou kole pē ʻe kau kotoa pea mo e ngaahi hiva lahi. ʻA efiafi, ʻetau kau fakataha eni. Fanongo ki he ngaahi lea, teuteu mai e ngaahi hiva ko ia e ngaahi vāhenga, tatau ʻa Vavaʻu, Haʻapai, ʻEua, pehē ki he ʻotu muli, ke tau kau fakataha ai ʻi he hiva, pea mo e pōlea, fanongo ki he kau lea ʻa e kau toulekeleka ʻa efiafi. Ko e taimi 8. Taimi 8, ko e hiva talitali ki ai, ko e toʻutupu ko ia ʻa Vavaʻu. Hili e malanga, kātaki e kolisi tutuku, fiemaʻu ke fai hoʻomou kiʻi fakataha. Hili ko ia e malanga. Tau meʻa maʻu meʻatokoni ʻi he ʻaho ko eni ko e taimi 4. Ko ia ko ʻetau polokalama ia, tau hanga ke tāpuakiʻi ʻe he ʻEiki ʻetau polokalama, mo teuteu atu ʻetau ngaahi fatongia, fakaʻosiʻosi atu ʻetau ʻapitanga ʻi he taʻu ko eni. Fakamolemole ke mou meʻa ki ʻolunga ke tau hiva, himi hono ua. 573 e himi. 573. Tatali mai siʻi laumālie, ʻoua ʻe haʻaki hiki atu. Fai pē hotau kātaki pē, ʻo ʻoua ʻe tuku ai pē au. Tatali mai siʻi laumālie, ʻoua ʻe haʻaki hiki atu. Fai pē hotau kātaki pē, ʻo Moʻoni ʻeku faʻa tekeʻi hoʻo ngāue ʻofa ʻoku fai, hoʻo toutou ʻomi ha kelesi ke molū hoku ʻatamai. Lahi hoʻo ilifia ke fakamaau, kae tau tuafanga ai kia ia ʻo fakaongo tuli atu. Kae ʻoua ʻe tuku ai pē au, fakamolū ʻa e maka ni, Toho ke ʻunuʻunu atu, filihi hoku ʻatamai. Veesi fakaʻosi, ko Sīsū ena ʻoku hū, siʻi laumālie ne u mate ai. Toe fai ange hoʻo lulu kehe ʻa e tuʻo taha ni. ʻOku ou kole ke u fakatapu ki he ʻAfio ʻa e ʻOtua Māfimafi. ʻOtua ia ko ʻetau Tamai, ʻOtua ko e ʻAlo, ʻOtua ia ko e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻOtua ia ʻo e Tokaikolo, naʻa ne fataki mai ʻa e fononga, hokosia e taʻu 45 ʻo e ako lavengamālie, hokosia e taʻu 47 ʻo e Siasi. Ko e ʻOtua ʻoku fai lelei maʻu pē ki hono kakai he taimi kotoa pē. ʻIkai ko ha ʻOtua ia ʻoku fakatuʻupakē, pe ko ha ʻOtua ʻoku fakasio ha kovi ʻo ha taha. Ko e ʻOtua ia ʻoku ne finangalo ke aʻusia ʻe he tokotaha kotoa pē ʻa e moʻui ʻoku taʻengata. Tau fakaʻapaʻapa ʻaupito kiate ia, ʻi heʻene tauhi mai kitautolu pea mei he taʻu kuo hili, ʻo tau tūʻuta moʻui ki he Sāpate ʻuluaki ʻo e māhina ʻuluaki ʻo e taʻu ko eni. ʻOku ou kole ke u fakatapu ki he Tuʻi ʻo Tonga, Tupou Ono kae ʻumaʻā e Taʻahine Kuini, Fale ʻo Haʻa Moheofo, kae ʻumaʻā e Tama Palēmia, pehē ki he Puleʻanga. Fakatapu kia Lord Vahaʻi mo hono fāmili. Fakatapu kia Tuʻilokomana Tuita. Fakatapu kia Makataliuku, kae ʻumaʻā e Fale ʻo Haʻa Matāpule. Fakatapu ki he Tangataʻeiki Palesiteni ʻo e Siasi, Faifekau Saia Fapuiaki Tatafu. Fakatapu ki hono hoa ʻEmeline, kae ʻumaʻā siʻono fāmili. Fakatapu ki he Sekelitali Lahi ʻo e Siasi, Faifekau Siaosi Pita Kava, pehē ki hono fāmili. Fakatapu ki he Tokoni Sekelitali Lahi, Siosifa Poulivaki, kae ʻumaʻā hono fāmili. Fakatapu foki ki he kau faifekau sea kotoa pē, pehē foki ki he toenga e kau faifekau, kae ʻumaʻā e kau ngāue, kuo ui ʻe he ʻOtua ki he taʻu foʻou ko eni, koeʻuhi ko ʻene ngāue. Fakatapu foki ki he siʻi ngaahi tamai, kae ʻumaʻā e ngaahi faʻē ʻo e lotu. Pehē ki he kau maʻu lakanga kotoa pē ʻo e Siasi, fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki ʻetau aʻusia e ʻaho fakakoloa ko eni. Fakatapu mavahe ki he Faifekau Pule ʻo e Vahefonua Tongatapu, pehē ki he kau ngāue, mau kaungā kau fakataha ʻi he ʻaho ni, koeʻuhi pē ko ʻene kosipeli. Fakatapu atu ki he kau koula Tokaikolo, kae ʻumaʻā e aʻusia ʻetau fānau ʻi he ʻaho ko eni. Pea fakatapu mavahe kia Sola mo Havūlangi, ke lava mai ki he ʻapi ko Lavengamālie, ke tau kau fakataha ʻi he fanongo ki heʻene folofola ʻi he ʻaho ko eni. ʻOku ʻi ai e fakamālō makehe ki he Tangataʻeiki Palesiteni, heʻene toe ʻomi ʻa e faingamālie ko eni ki he kinautolu ne nau tuʻu mai he hala fononga, koeʻuhi ko e feʻauhi ko ia ʻa e ipu ʻa Lavengamālie. ʻOatu ʻa e fakamālō mavahe ʻaupito, ne mau fakakaukau, ko e ngalu tuku ē ʻa e ngāue kuo ne falala mai kiate kimautolu, kae ʻumaʻā e siasi, ʻaho ʻaneafi, ka ʻoku toe ʻomi e ʻaho ni, ke mau fai ai pē ʻa e feohi fakaʻosi, pea mo ʻetau feohi malanga ʻi he ʻaho ni. ʻOku pehē ʻa e hounga lahi ʻaupito, tangataʻeiki hoʻo tuku mai haʻo falala, taumaiā ʻoku ʻi ai ha meʻa ʻe lava, siʻi kau sevāniti taʻeʻaonga pē eni. Ko ʻenau fai kotoa pē, koeʻuhi ko e talangofua. Pea neongo e faingataʻa e hala fononga, ka ʻoku pehē ʻa e fakamālō lahi atu, mālō hoʻo tokaʻi mai ʻa e kiʻi kau ngāue ko eni, ʻo lava ʻetau ikuna ai ʻo e ʻaho ʻaneafi. Hangē ko e lea ʻoku tau fanongo ki ai, fakamālō kia ʻEmeline, hono tataki ʻa e lotu hūfia, kau tikonesi, pea hoa e kau faifekau, pea mo e siasi. ʻO lava ai ke tau ikuna, heʻetau kau fakataha, koeʻuhi ko ʻene kosipeli. Moʻoni pē ʻa e veesi, naʻe fokotuʻu pē he siʻi kiʻi kau ngāue ni, ʻi he 1 Kolinitō vahe 9 veesi 23. ʻIlonga pē ha meʻa te mou fai, fai pē koeʻuhi ko e kosipeli, ke mou ʻinasi ai, pea mo e kakai kehe. Ko ʻetau ngāue pē ia. Tau fai e meʻa kotoa pē, ʻuluaki pē ko e kosipeli. ʻIkai ko e tokaikolo, ʻikai ko ha taha ke ʻasi, ka ko ʻetau fai kotoa pē, koeʻuhi ke langilangiʻia ʻa Kalaisi. Tau tui ʻe fakamoʻoni mai e laumano ʻo e fonua ni, pehē ki he ope, ʻa e ngāue kuo mou fai, pea mo e lotu, ʻo tau kaungā ikuna kotoa pē ai ʻi he ʻaho ʻo ʻaneafi. Fakamālō atu ki he pule ʻa e Haʻapai Seaside, kae ʻumaʻā e kapiteni, pehē ki hotau fanga tokoua mei Fisi, ʻoatu e hounga lahi hoʻomou toe lava mai ke tau kau fakataha ʻi he ʻaho ni. Mālō atu kia Maama Paletuʻa, kae ʻumaʻā e kau poupou, mālō ʻaupito e tokoni, mālō e poupou, pea ʻoku tau fiefia kotoa ai. Kae kehe, ko e fakamālō ia, pea mo e fakafetaʻi lahi, ʻi he fakakoloa, faingamālie kuo mau toe maʻu, pea mo e kiʻi kau ngāue ko eni. Pea ʻoku ou tui ko e tokaikolo, heʻikai ke kau ia ki ha faʻahi. Ko e tunameni eni ʻa tautolu. ʻIkai ke tau kau tautolu ki ha faʻahi. Tau tuʻu tautolu ko e poupou, koeʻuhi ko e ʻEiki. Ko hai pē ʻoku ikuna, tau fiefia kotoa pē. Ko hai ʻoku ulungia, tau fiefia kotoa pē ai. Pea ʻoku ou tui he ʻaho ni, ʻoku hoko ia ko e fakakoloa ʻa e ngāue ʻoku tau fai. ʻE fai pē ʻa e kiʻi poupou koeʻuhi ko e ʻaho ko eni. Kaveinga pē ʻo e ʻaho ni fakalūkufua, ʻoku pehē mai, foki ki he ʻuluaki ʻofa. Kaveinga fakalūkufua, foki ki he ʻuluaki ʻofa. ʻI ai pē kiʻi kaveinga poupou pē ʻa ia ʻoku pehē, ko ia ʻoku telinga ke ne fanongo pea talangofua. Ko ia ʻoku telinga ke ne fanongo pea talangofua. Veesi malanga ʻoku ou tui, ko e finangalo pē ia ʻo e ʻOtua, taha pē ʻa e ngaahi lēsoni ʻo e ʻaho ni, ʻi he tohi Fakahā, vahe 2, veesi 7, ʻoku ʻi ai pē e konga ko eni. Fakahā vahe 2, 7 ʻo e veesi, ʻoku ʻi ai e ngaahi konga ko eni. Ko ia ʻoku telinga ke ne fanongo ki he meʻa ʻoku folofola ʻaki ʻe he Laumālie ki he ngaahi siasi. Hepelū vahe 13, 8 ʻo e veesi, ʻoku pehē: Ko Sīsū Kalaisi ʻoku tatau ai pē he ʻaneafi mo e ʻaho ni, ʻio, ʻo taʻengata. Ko Sīsū Kalaisi ʻoku tatau ai pē he ʻaneafi mo e ʻaho ni ʻo taʻengata. Fakatauange ke tāpuekina ʻe he ʻOtua Māfimafi ʻa e ngaahi veesi kuo tau fanongo ki ai, talu pea mo hono kamata atu ʻetau feohi, ke ne ngāue pē ia ʻi hotau lotolotonga. Ko ia pē te ne fai e fakamahino ʻa e folofola kiate kitautolu fakafoʻituitui ʻe kaungā Kalisitiane. ʻOku ou tui ko e kaveinga mahino ʻaupito eni ki he kau ʻapitanga kotoa pē mo e konifelenisi ʻa e Tōkaikolo ʻia Kalaisi. ʻOku ʻikai ko ha veesi eni ia, pea ʻoku ʻikai ko ha kaveinga eni ia ʻoku sola ki ha taha. Ka ko e toutou toe fakamanatu pē ʻe he Laumālie ʻo e ʻOtua ki hono siasi. Hangē pē ko e tala naʻe fai ʻe Sīsū ʻi he pō fakaʻosi pea mo ʻene kau ako he ngoue Ketisemani, pea pehē ki he ʻohomohe fakaʻosi: Te mou fai maʻu pē ʻa e meʻa ni. Te mou fai maʻu pē ʻa e meʻa ni, ko e fakamanatu kiate au, kae ʻoua ke u hoko mai. ʻAfioʻi pē ʻe Sīsū ʻamanaki ke ne ʻalu, ko e kiʻi kakai ʻoku loto ngalongalo, pea loto ilifia, pea loto ʻikai ke maʻu. Hangē pē ia naʻe hoko pē kia Pita he pō ko ia. Talamai ʻe Pita ʻikai ke ʻi ai ha taha te ne hanga ʻo ueʻi ia. Pea talaange ʻe Sīsū, tuʻu ki mui. Ko e ʻuhinga ʻa Sīsū, ko e kakai ʻoku ʻikai ke pau honau loto. Neongo ʻenau haʻu ʻo muimui, pea neongo mo ʻenau sio maʻu pē kiate ia, ka ʻoku ongoʻi pē ʻe Sīsū mo ʻene ʻafioʻi, teʻeki ke aʻu ki he meʻa naʻe loto ki ai. Pea ʻuhinga ia ʻene lea, mou fai maʻu pē ʻa e meʻa ni, ʻa e tauhi ʻo e sākalamēniti he ʻaho kotoa, koeʻuhi ko e fakamanatu kiate au, ke ʻoua naʻa ngalo au, kae ʻoleva ke u hoko mai. Ko e kaveinga ia ʻa Sīsū. Ko e ʻaho ni, talamai he ʻaho ni, mou foki ki he ʻuluaki ʻofa. Mou foki ki he ʻuluaki ʻofa. Ko e ʻOtua pē naʻa ne hanga ʻo ʻomi, kau ʻapitanga mo e konifelenisi ʻo e 2025, 2026. ʻI ai pē meʻa ʻoku tokanga mai ki ai e ʻEiki ki hono siasi. ʻI ai pē meʻa ʻoku tokanga mai pē ʻa e ʻEiki ki hono siasi. Talamai ke tau foki ki he ʻuluaki ʻofa. Kapau ʻe tau kiʻi fakatātā e ʻuluaki ʻofa, he taimi ko ia ʻo ha kau ongo kaumeʻa, tamasiʻi mo ha taʻahine, hūfanga he fakatapu. Taimi ko ia teʻeki ke na aʻu ko ia ke fakahoko ko e husepāniti mo e uaifi, teʻeki pē ke fuʻu kakato ʻena feʻofaʻaki. Taimi pē ko ē naʻe fakahoko ai ʻe he faifekau ko e husepāniti mo e uaifi, pea hoko atu ʻena fononga, kehe atu e ʻofa ia ko ia. ʻIkai ke toe lau he taʻahine ia ʻoku toe fika ʻuluaki ʻene tamai mo ʻene faʻē. Meʻa pē naʻe hoko kia kinaua, tamasiʻi ki he taʻahine, taʻahine ki he tamasiʻi. Kehe atu e ʻofa ia ko ia. ʻIkai ke loto e tamasiʻi ke kovi ha meʻa ki he taʻahine, ki hono uaifi. Pehē pē ʻa e taʻahine ki hono husepāniti. Kehe atu e ʻofa ko ia. Makehe atu e faʻahinga ʻofa ia ko ia. Taʻeloto ke ʻi ai ha meʻa ʻe hoko kia naua. Taʻeloto ke ke fai ha meʻa ke kovi ki he tokotaha ko ē mo e tokotaha ko ē. Kehe atu e ʻofa ia ko ia. Ko e ʻuhinga ia he ʻaho ni, talamai ke tau foki ki he ʻuluaki ʻofa. ʻAlu pē e taimi ʻe nofo ʻa e uaifi mo e husepāniti ko eni, ʻosi atu e uike, ʻosi atu e māhina, aʻu ʻosi ʻa e taʻu. Kamata leva ke fakatokangaʻi hona fāmili, kamata ke kiʻi māmā kehe atu e fononga. ʻIkai ke toe maʻu e feʻofaʻaki he ʻaho ʻuluaki. Ko e fononga ia ʻoku tau fai he ʻaho ni. Ko e talamai ke tau foki ki he ʻuluaki ʻofa. Fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki he lava e ngaahi ngāue tau fanongo ki ai. Lava atu e konga fakaleleiʻi hotau ʻapi. Lava atu e meʻa lahi he tunameni. Ka ko e fehuʻi, ʻoku kei maʻu pē ʻa e ʻofa? Kei maʻu pē ʻaho ko ia naʻa ke fakapapau ai ke ke mali pea mo e ʻEiki? Kei maʻu e ʻofa ko ia? Kei maʻu e ʻofa ko ia he ʻaho naʻa ke fakapapau ai ke pule ʻa Kalaisi hoʻo moʻui? Pe ʻoku mole, pe ʻoku ʻalu pē taimi, ʻalu pē taimi kamata ke te sio ki hema, sio ki mataʻu, kamata ke kehe leva hala fononga. ʻI he 1978, ko e meʻa naʻe ʻiloʻi ai ʻa e tokaiKolo, ko e taimi fā hengihengi he kolo kotoa pē. Ko e talanoa ia ʻomi he kau faikava Tonga. Taimi tuku ko ē faikava Tonga, nau lue honau fanga kiʻi kolo, nau hanga fakatokangaʻi ʻoku ʻi ai e fanga kiʻi maama. ʻOku ʻi ai e kiʻi fale, ʻoku ʻi ai e kiʻi maama. Nau lue ki he kiʻi fale ko ē ʻasi mai e kiʻi maama. Ko ia ʻoku maʻu e ʻuhila, ulo mai e kiʻi ʻuhila. Meʻa ne nau hanga ʻo ʻeke. Pea nau kumi, ko e kiʻi kau maama foʻou. Ko e meʻa naʻe ʻilo ai tautolu he 1978. Meʻa naʻe ʻilo ai tautolu he 1978. Fēfē leva e ʻaho ni? He 78, ʻa e meʻa ko e feʻofaʻaki, ʻa e meʻa ko e lotu pea tangi ki he ʻOtua. Meʻa ko e tafe, meʻa ko e feʻofaʻaki, meʻa ko e feʻofoʻofani. Koeʻuhi ko e ngāue fanga kiʻi maama he taimi fā he pō kotoa pē. Ko e fehuʻi, kei maʻu e ʻofa ko ia? Kei maʻu e ʻofa ko ia? Mahalo ko Talo pē ʻoku fanga fakatapu mo siʻi kau fineʻeiki ʻo e lotu. Nau kei ʻā he fā. Aʻu pē kiate kimautolu kau faifekau, toki akeake pē he 7. Meʻa ʻoku ʻuhinga ki ai e folofola e ʻaho ni. Fiemaʻu ke fakamāʻopoʻopo ʻa e tokaiKolo ʻia Kalaisi, ke tau foki ki he ʻuluaki ʻo e ʻofa. ʻAho ko ē naʻa ke feʻiloaki ai pea mo e ʻEiki. Manatu ki ai, tangutangutu pea ke fakakaukau ki ai. ʻAho naʻa ke feʻiloaki ai mo e ʻEiki. Pea ke palōmesi ki he ʻEiki hoʻomo kovinānite pule. ʻAho kotoa pē hoʻo moʻui. Fēfē e ʻaho ko eni? Meʻa naʻe tokanga ki ai e ʻOtua kia Sione ke tala ki ʻEfesō. Tala ki ʻEfesō. Ko ʻEfesō, ʻalu hake fuʻu siasi ko ia, ko e fuʻu siasi kaukaua ia. Siasi kaukaua, kamata ke ʻalu pea hā mai e meʻa ko e poto. Kamata ke hā mai e ngaahi ʻilo. Pea nau fai e ngāue. Talaange ʻe he ʻOtua, Laumālie ʻo Kalaisi kia Sione. Talaange ki he kāinga, ʻoku ou ʻilo pē hoʻo ngaahi ngāue. ʻIkai ke puli hoʻo ngāue. Pehē pē ke langa ē, ke langa. Pehē pē ke fai ē, fai ē. Tala ki he kāinga, ʻoku ou ʻiloʻi pē. Ko e hanga feinga ke ke tauhi e tui totonu. Mamahiʻi e ngaahi meʻa ʻoku hoko mai. ʻIkai ke puli e ngāue naʻe fai ʻi ʻEfesō. Kamata ke māmālanga ke hangē ha fuʻu empire ʻa e kiʻi siasi ʻo ʻEfesō. Ko e siasi ʻiloa ia. Hā pē ha meʻa te nau fai, ʻiloa. Hā pē ha meʻa te nau fai, ʻilonga. Meʻa ko e poto, meʻa ko e ʻilo, pea tā neʻineʻi ke kaukaua e kiʻi siasi ko eni. Hono ngaahi meʻa, ʻalu pē taimi mo e ʻalu hake e fuʻu siasi. ʻE kaungā Kalisitiane. Talaange leva ʻe he Laumālie ʻo e ʻOtua kia Sione. Talaange ki he kāinga, ʻoku ou ʻiloʻi pē meʻa kotoa pē. ʻI ai pē meʻa ʻe taha. Neongo ʻenau fai e ʻū meʻa kotoa pē, ʻoku ʻi ai pē meʻa ʻoku ou kovi ʻi ai. Meʻa ia ʻoku ou fakaʻamu ke nau foki ai ki he ʻuluaki ʻofa. ʻI ai pē meʻa ʻoku ou kovi ʻi ai. Fakafetaʻi ki he ʻOtua, ne hoko mai ʻa e senituli koloi. Lolotonga pē ʻa e māfana mo e vela e fonua, ʻo aʻu ai ki hotau kiʻi siasi. Lava e meʻa kotoa pē ke tau fai. Ka tau fai ʻa e misinale, tōtō atu. Tau fai ʻa e lī paʻanga, tōtō atu. Meʻa pē ne talamai e senituli koloi, sai, meʻa kotoa. Ko e meʻa ʻoku ou fiemaʻu ʻuluaki tali ʻa Sīsū. ʻUluaki tali ʻa Sīsū. Meʻa pē ia ʻEfesō, ʻoku ou kovi ʻi ai. Fē taimi ko ia ne tau feʻiloaki ai? Fē taimi ne mou vela mai ai? Fē taimi ne mou fakapapau mai ai ko au pē homou ʻOtua he taimi kotoa pē? Naʻe faʻē naʻe haʻu kia Liufau, kōpano mai ʻene kiʻi tamasiʻi, taimi kei leka ai ke fai ʻaki e ngāue ʻa e siasi. ʻAlu pē taimi mo ʻene ako e Saite Sukulu mo e fakalakalaka. Aʻu mai ki heni fakalakalaka. Maʻu e sikolasipi, ʻalu ai ki muli. Mo e vela pē ʻa e faʻē ko eni. ʻEne tukupā pē, ko ʻene kiʻi tamasiʻi, ʻosi ʻene ako, ngāue mai siasi. Taimi ko ē naʻe ʻalu ai e kiʻi tokotaha ko eni ki muli, teʻeki ke lava e taʻu ʻe taha, ʻoku hā tā mai e ʻapiako ʻi muli ke fie lea ki he faʻē. Talaange ʻe he tokotaha fetuʻutaki ko ē he ʻapiako, ko e mau tā atu, mau fakaʻamu ke fakafoki atu hoʻo tama. Pea fehuʻi ʻe he faʻē, hā hono ʻuhinga? Kamata ke vaeua fanga fakatapu. ʻIkai ke lava ke toe maʻu e peseti ʻe 100 ʻene tokanga. ʻI ai e ngaahi meʻa kehe ʻoku ʻasi ai. Pea foki mai e kiʻi tokotaha ko eni pea na haʻu ki he faifekau. Fakamatala ki ai e meʻa kotoa pē. Ko e tali ʻa e faifekau, talaange, ko e hā e palopalema? Talamai, hangē ʻoku vaeua ʻeku tama, ʻikai ke toe lava ke kei peseti ʻe 100 ʻene ako. Pea talaange ʻe he faifekau, ʻio, ʻoku ʻikai ke vaeua e tama, ko koe ʻoku vaeua. Sai pē hoʻo tama ia ʻau. Ko koe ʻoku vaeua, faʻē. Ko e ʻuhinga ʻa e lea ʻa e faifekau, naʻa ne tukupā ʻene ʻofa ki he ʻEiki. Kōpano ʻene tama maʻa e ʻEiki. ʻAlu pē taimi. ʻAlu pē taimi. Fakautuutu e poto mo e ʻilo hono foha. ʻAlu pē ke kamata sio e faʻē ko eni ke faingamālie hono fāmili. ʻIkai ke toe maʻu e ʻuluaki ʻofa ia. ʻIkai toe maʻu e ʻuluaki ʻofa. Kamata ke sio ki he tafe mai e monūʻia. Kamata ke sio ki he talanoa e kakai e ako fai heʻene tamasiʻi. Mole ʻa e ʻuluaki ʻofa. Ko e tui ko e pole ia kāinga, ʻa e feohi ʻoku tau fai. ʻOku kehe eni kuonga ʻa e tōkaikolo ʻia Kalaisi. Kehe eni kuonga ʻa e tōkaikolo ʻia Kalaisi. He taimi ko ē, ko e hā e meʻa ʻoku lea ki ai Liufau Vailea Saulala? ʻIo! ʻIo! Mei ʻAmelika, haʻu mai ki Tonga ni. Koeʻuhi ko e ʻofa, he ʻuluaki ʻofa. Hā pē ha meʻa. Fēfē ʻaho ni ia? Kehe ia. Fēfē ʻaho ni? Kamata ke tupu, ʻalu e tōkaikolo ki ʻolunga. Talanoa ʻi he ope, feʻauhi lahi taha ʻi Tonga mo hono paʻanga. ʻAlu! Fēfē ʻuluaki ʻofa? Ke kei talangofua? Ke kei talangofua? ʻOku ke maʻu e foʻi laumālie ko ia, ko e meʻa ko e fetokoniʻaki, ko e meʻa ko e fefakamolemoleʻaki. ʻA e meʻa naʻe ʻikai ke toe hoko ia he taimi ko ē. ʻOku ou manatu he 84, 85 e ʻapitanga, haʻu ai mo hoku fāmili, mau haʻu taimi kai, mau kiu atu ki he palepale, manatu ki ai. Mo hoku hoa, mo hoku kiʻi tamasiʻi. Pea ko e ʻomai ko ē ʻa e talamai e fefine, foʻi tōpai pē tolu. ʻE ʻomai pea ua leva kiʻi leka. ʻIo, ʻikai ke toe lahi ia, ʻikai, tolu pē. ʻI he tolu ko ia. Ko e kai ko ē he efiafi, he pongipongi, te ʻalu pē ʻo toki kai, te nonga pē kita mo fiemālie. He foʻi tolu. Sio pē ki heʻeku kiʻi tamasiʻi, nonga pē ia he foʻi ua. ʻA e meʻa ko e faʻahinga laumālie naʻe fakamalumalu e ʻaho ko ia. Fēfē ʻaho ni ia? Kiki nima e poulū ia, teʻeki pē ke nonga taha ia. Teʻeki pē ke ha nonga ia. Fēfē kapau ʻe ʻi ai ha kiʻi siasi ʻe fafanga tōpai? Meʻa mai ko mou lauʻi pē mei he kamataʻanga ʻo aʻu ki heni. Teʻeki ai ha faifekau ʻe toʻa ke ʻai ha tōpai. Ke sio ki he kehe ʻa e moʻui. Ha meʻa ʻoku kehe ai 84, 85. Ha meʻa ʻoku kehe ai taʻu 45. Meʻa ʻoku tokanga mai e Laumālie, fakafoki. Tau foki. ʻIkai ko e kaveinga e foʻi tōpai ʻe tolu, pe ko e poulu fakaʻofoʻofa. Ko e kaveinga, ko e Laumālie ʻo Kalaisi, ke nofoʻia e tangata kotoa pē. Ko e kaveinga ia. Kaveinga ia ke maʻu. Fiemālie. Fiemālie. Ko e ui ʻa e malanga ʻo e ʻaho ko eni. Hā pē ha meʻa ʻoku hoko mo kai, fiemālie. ʻIkai ke kovi e poto ʻo hotau siasi. ʻIkai ke kovi e koloaʻia ʻo hotau siasi. Ko e meʻa ʻoku tokanga mai ki ai e ʻOtua, mālō pē fai e ngaahi fatongia. Ka ʻoku ʻi ai e meʻa ʻoku ou koviʻia ai hoku loto. ʻI ai e meʻa ʻoku ou koviʻia ai. ʻI ai e meʻa ʻoku ou koviʻia ai. ʻOku ʻi ai e tokāteline ʻa e kau Nikolaitani ʻoku ou fehiʻa ai. Ko e tala e lēsoni ʻaho ni. Fakaʻamu pē siasi ke tau fanongo, pea tau talangofua. Talamai leva he veesi, tau fakatomala. Ko e lau ko ē e veesi talamai. Fakatomala, pea ke fakamanatu ʻa e ngaahi meʻa naʻa ke hinga ai. Fakamanatu ʻa e ngaahi meʻa naʻa ke hinga ai, pea ke fakatomala. Ko e lēsoni e ʻaho ni. ʻOku ʻi ai e meʻa. Foʻi lea mamafa talamai hinga. Tau ʻilo pē toe talanoa meʻa ko e hinga. Toe ʻai mai pē he folofola, fakamanatu e ngaahi meʻa naʻa ke hinga ai, pea ke fakatomala leva. ʻOku ʻi ai e ngaahi meʻa ko koe pē ʻoku ke ʻilo ki ai, ko au pē ʻoku ou ʻilo ki ai. He vā e fāmili, he vā e siasi, he vā e kulupu, meʻa kotoa pē. Fēfē ho vā pea mo e kau faifekau ʻaʻau? Fēfē vā kimautolu kau faifekau mo e palesiteni ʻo e siasi ko e taki ia? Fēfē vā ko ia? Fakamolemole atu tangataʻeiki. Fakamanatu e meʻa naʻa ke hinga ai, fakatomala leva. Ko e tala ia ʻoku fai he folofola. ʻIkai ko e tala ia ʻaʻaku. Talamai ke ke fakamanatu ʻa e meʻa ko ena ke laulau ki ai he ʻaho kotoa pē. Fakamanatu atu ʻa e meʻa ʻoku ke fokotuʻutuʻu he ʻaho kotoa pē. Fakamanatu atu ʻa e meʻa ʻoku mou talanoa ki ai he ʻaho kotoa pē. Fakamanatu atu, pea fakatomala. ʻIkai ke ngata ai, talamai, kapau he ʻikai ke tau fakatomala, te u ʻalu atu ʻo toʻo ʻa e tuʻunga maama. Fakaloloma lahi moʻoni. Kapau he ʻikai ke tau fakatomala, te u ʻalu atu ʻo toʻo ʻa e tuʻunga maama. Talaange ʻe he ʻOtua kia Samiuela, kuo futu hoʻo tangi mamahi. Ha meʻa ʻoku ke tangi pehē ai? Ke ʻilo ʻia Saula, ʻosi hiki au mei ai. Fakakaukau pē ʻa Saula ʻoku kei tuʻu pē tuʻi. ʻOua te ke toe tangi. Ko ho tuʻi, ʻosi hiki au mei ai. ʻOsi hanga ʻe he ʻOtua ʻo toʻo tuʻunga maama. Kei tuʻi pē ʻa Saula he taimi ko ia, ʻikai ke toe lava ai ha meʻa. ʻAlu pē ʻo iku, ʻalu ʻo kumi fakaloʻakau. ʻAlu pē ʻo iku ʻo kumi ʻa e ngaahi pele. Kapau ʻe ʻikai ke tau fakatomala, ʻi ai ha ngaahi lea ne tau fai. ʻI ai ha ngaahi lea ne tau fai he hala fononga. Fakatomala. Meʻa ʻoku lea ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni ʻi hotau lotolotonga he ʻaho ni. ʻE kaungā Kalisitiane, fiemaʻu ke hoko atu e taʻu ni, tau fononga atu he mataʻutoʻuta ʻo e 2026, ʻamanaki ke tau hoko atu, ʻosi e namo ka tau ʻunu atu ki loto. Kehe hono ngaahi ika ia ʻoʻona. Kehe hono ngaahi meʻa ia ʻoʻona. Mahuʻinga ʻaupito e lea ʻoku fai ʻe he Laumālie ʻo e ʻEiki, kau ʻapitanga he ʻaho ni. Tau siosio holo, ʻamanaki ke tuku atu hotau vaka he taʻu ni. Tau mātuku he uike ni, tau ʻalu ko ia ʻo tuku atu hotau vaka. Mahuʻinga e fanongo, talangofua ki he meʻa ʻoku tala ʻe he folofola. Kapau te tau mātuku taʻe ha fakatomala, te tau ʻalu pē mo e meʻa tatau ki hotau ngaahi feituʻu. Ka ke toʻo ia, ʻe kaungā Kalisitiane. Ko e meʻa fakaloloma, ha kei hiva pē ha kiʻi siasi, fakaloloma, kei hiva pē tautahi pea mālie ʻenau hiva, ka ʻikai ke nau fakatomala. Fiemaʻu ke fakatomala. Palasi ki ai hiva, tōtō atu. ʻE kaungā Kalisitiane. Taimi naʻe talaloto mālie naʻe fai ʻe Sione Uēsile, taimi ko ia naʻe teu ai ke mate, ʻalu ki falemahaki, ʻalu atu leva hono kau tokoni, kau naiti ʻa Sione Uēsile. Nau ʻalu ʻo talaange kia Sione, Sione, ko e ngāue ʻalu ʻi ʻIulope, kamata eni ke tau hū ki he Pasifiki. Ko ai ke ke mate, kae fēfē ʻa e siasi? ʻAi ke ke mate kae fēfē siasi? Ko e lea eni ʻa e māʻoniʻoni ko eni. Kau tangata, mou sio mai kiate au. Sio mai kiate au. Sai ange ke mate e siasi, kae ʻoua naʻa mate ʻa e ʻEiki hoʻomou moʻui. Lea fakatalutalu ia. Lau miliona ʻa e Uēsilī taimi ko ia. Sai ange ke mate, kae ʻoua naʻa mate ʻa e ʻEiki ʻi hoʻomou moʻui. Ko e ʻuhinga ʻa Sione Uēsilē, foki ki he ʻuluaki ʻofa. Ko e tangata ʻoku haʻu pē mo ʻalu. Ko e ʻOtua kei tuʻu maʻu pē ʻo taʻengata. Feliuliuaki e tangata. ʻOsi atu e palesiteni, hoko mai e palesiteni. ʻOsi atu e palesiteni, hoko mai e palesiteni. Kei tuʻu maʻu pē ʻa e ʻOtua hono siasi. ʻIkai ko ʻetau sio ki ha tangata, ʻikai ke tau sio ki ha meʻa, ko e ʻOtua tuʻu ai ʻetau falala. Meʻa naʻe kaila ʻAisea, vahe 6, palōfita ko eni. Taimi naʻe mate ai Kingi ʻUsaia, talamai ʻe ʻAisea. Taimi naʻe pekia Kingi ʻUsaia pea puli. He ko e tuʻi ʻiloa eni. Manakoa ʻi tuʻa, ʻi loto, manakoa ki he kakai. Pea kamata ke ngaue e fonua, koeʻuhi ko e mate ʻa e tuʻi. Talamai ʻe ʻAisea, taimi ko ē naʻe pekia Kingi ʻUsaia, ʻoku ou kei mamata pē ki he taloni ʻoku kei ʻi ai pē ʻa ʻAtonai. Puli ʻa Kingi ʻUsaia, ka ko ʻAtonai, ko ia pē ʻoku kei fotu mai. ʻE puli e tangata, ʻosi atu ia, kei tuʻu maʻu pē ʻa ʻAtonai, ʻe tōkaikolo ʻia Kalaisi. Ko e ʻOtua ʻoku taki. Pea ko hai ʻoku ui he ʻOtua, tuʻu ai ʻetau falala, he ʻoku ʻia ʻAtonai hotau ngaahi matavai. Tau falala kiate ia, ko ia ʻoku ne tataki hotau fonua, tataki hotau siasi, he taimi kotoa pē. Ko ia ʻoku telinga ke ne fanongo, pea talangofua. Ko e hā e fekau? Tau foki ki he ʻuluaki ʻofa. Tau foki ki he fakamolemole. Tau foki ki he ʻofa ki he ʻOtua. Tau foki ki he lau ho tokoua ʻoku lelei ange ʻia koe. Neongo ʻoku leipolo kehekehe hotau ngaahi feituʻu, ka ko e kakai foki ki he ʻuluaki ʻofa ʻoku tatau kotoa pē. Tatau kotoa pē. ʻE kaungā Kalisitiane. ʻIkai toe kehe ha muli, ʻikai ke toe kehe ha motu. He ko e tuʻu he taimi ni ʻofa ange ʻa Tongatapu ia he kau muli, ʻikai ke nau ʻofa mai nautolu ia ki he kau motu. Ko e ʻuhinga ia foki ki he ʻuluaki ʻofa, ʻofa tatau pē. He ʻikai ke maʻu ha sēniti motu, ka maʻu ʻa e ʻofa ʻa Kalaisi maʻau. Ko e ʻuhinga ia foki ki he ʻuluaki ʻofa. ʻOua te mou māfana pē ki airport ʻo tali e kau muli ka ʻikai ke mou ange ki uafu ʻo tali mai ʻa motu. Ko e ʻuhinga ia foki ki he ʻuluaki ʻofa. Ko ʻeku moʻoni. He ko e ʻikai ke maʻu ha sēniti ia ke ʻoatu maʻamoutolu. Ko e ʻuhinga ʻoku ʻikai ke mou ʻalu ange ki motu. Tau foki ki he ʻuluaki ʻofa. Tatau kotoa pē. Ko e ʻuhinga mai ia, fanga kiʻi meʻa iiki, ka te ne ʻai ʻetau feohi, ke tau feʻofoʻofani. Tau talanoa ki he 80, haʻu ai hono fakalata, he taimi te tau foki ai, ke pule ʻa Kalaisi ʻi heʻetau moʻui. ʻI he 2 Kolinitō vahe 5, veesi 17, ko ia foki, kapau ʻoku ʻia Kalaisi ha taha, ko e mātuʻaki fakatupu foʻou ia. Kuo mole e ngaahi meʻa onoʻaho, uē, kuo tau hoko foʻou. Foʻou. Mei he laumālie ʻo e 80, kei aʻu mai pē ki he ʻaho ni, tau kei fetafeaki ʻetau ʻofa, he taimi kotoa pē. ʻĒmeni. 610 e himi, mou kātaki ʻo meʻa hake ke tau himi tuku. 610, 610. ʻOi ke u tala hoku monū, kuo te maʻu e fanauʻi foʻou, hoko ʻa e maama ki he poʻuli, hiki ʻa e mate ki he moʻui. Hoku monū ē ʻeku koloa, ʻe te ongoʻi he taimi kotoa, fakamoʻoni fakapapau, fale ʻa e ʻEiki ʻiate au. ʻa e meʻa. Kuo te hoko ko hono ʻea. ʻEa mo e ʻAlo ne ne pekia, siʻono foha kuo ohia. Loto ni ke fai hono teu, fakamoʻui hono mahaki, lingi ʻa e fiefia ʻo langi. Veesi fakaʻosi, hoku Sikaina ʻi he toafa, hoku pou ʻao mo hoku pou maama. Te ne aʻutaki ki he fonua, te ne ʻohake ki he ʻOtua. Hoku monū ē, ʻeku koloa, ʻe te ongoʻi he taimi kotoa. Fakamoʻoni fakapapau, fale ʻa e ʻEiki ʻiate au. Kātaki ʻo meʻa ki lalo ke tau fakaʻosi. ʻE ʻOtua Māfimafi, ko e lava ē ʻa e feohi ʻoku mau tui, ko e finangalo ia ʻo e ʻAfiona. Fakamālō atu he ikuna, fakamālō atu he meʻa kotoa pē. Tāpuekina hoʻo sevāniti, tangataʻeiki palesiteni ʻo e Siasi, kae ʻumaʻā siʻono hoa. Tāpuekina siʻi kau faifekau sea, kau ngāue kotoa. Tāpuekina siʻi kau vāsi koula ʻo e lotu, siʻi ngaahi tamai mo e ngaahi faʻē, aʻusia ʻa e fānau. Mau tutuku mo hoʻo folofola, mau ʻalu mo ia, mau fanongo, pea mau talangofua. Pea ko e tāpuaki ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa lahi ʻa e ʻOtua ko ʻetau Tamai, feohi tuʻu maʻu hono Laumālie Māʻoniʻoni, kiate kitautolu kotoa pē ʻi he ʻaho ni, ʻoua naʻa hili, kae fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni.